Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 13 tarík Októbor 2025 cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor. Arkanot adde duniya bórot Rohingyar mutallek solodde halotor uore aijjar foila hóbor óilde, giyé de háilla Arkanot asé de Nazi terrorist Mog bagir torfóttu ekkán press release statement diyé, ziyánor mazé Rohingya ar Rohingyar freedom fighter ar Bangladecór gormentor uore bari hodún tuhumot, ilzam, jútha hotábattára hoiyaré. Yíanor mazé foila ehón ehón Arkanot hás gorí Mongdur uttore Rohingyar freedom fighter adde e zalem Nazi Mog bagir dormiyanor mazé solodde larái mukabelar uore kessú jútha noiya ilzam diyaré hotábattára ókkol, ziínoré yar age midiyat diyaré boyan gorá fail, íinoré ehón strong ekkán press release statement diyaré, take misá hotá híinor uore uzon tage fangoriyaré héndilla ekkán statement giyé de háilla diyé de. Yíanor mazé Rohingya ókkolor uore ar Rohingyar freedom fighter ókkolor uore jútha noiya bebuniyad ilzam ókkol diyé de híin baade Bangladecóre yó bari dómki diyé. Duniyar UN lóti loi ar international community ókkolore yían zanai dedde hén hoi ekkán hawala diyaré e zalem Nazi Mog bagi statement leikké. Yíanor uore Rohingyar freedom fighter hátiyaror dhái ókkolor uore adde Bangladecór uore duniyar international community ye karwai goríbar mutaleba loiyaré hás gorí Bangladecór BGB r ofisar ókkolor uore tuhumot di statement yían diyé de. Héçe aró Bangladecór ehónor gormentoré yó afil gorédde, ziín BGB ókkol asé, border guard, hítararé bodoli félaibolla ar héçe gom manúic ókkol dibolla, ziín héndilla ofisar ókkol diyé híinor uore karwai goríbolla hoi. Motolob, zalem Nazi Mog bagiye háñci háñci ehón hoddúrot aigiyé goi. Yían ekkán Rohingya ókkololla ar hás gorí Bangladecólla buliyaré boro challenge. Hétolla yíanor jowabor mazé Rohingyar kessú lidar ókkol ar kessú activist ókkole behétorottú behétor jowab ókkol diyé yíanor mukabelar mazé. Ar kessú héndilla social mediar account ókkol ziín behétor andazor mazé Rohingyar youth ókkole estemal gorér, ítara yó héçe bútore Bangladecóre zahéri kullum kula dómki ókkoló diyé, aró ilzam ókkol diyé de Bangladecór hé kule Rohingyar freedom fighteroré ar Rohingyar hátiyar dhái ókkoloré zaga diyé kemp bañdíbolla hén hoiyó, ziín jútha ilzam ókkol diyé. Iínor uore ziín Rohingyar kessú lidar activist ókkole jowab diyé, hítararé yó beca beci blackmail ókkol gorér. Asolor mazé e zalem Nazi Mog bagiye ehón húñc hára félaiyé, hás gorí goto 30 taríkor mazé UN Assemblyr mazé e zalem Nazi Mog bagiye 2024ot Mongdu Busidongot Rohingya ókkolor uore kotol-am genocide goijjé de, iín duniyar muntu proof ói baade ar duniyare iín zanai baade, ar ehón ehón Arkanot Rohingyar freedom fighter adde ar kessú Rohingyar hátiyaror dhái ókkole e zalem Nazi Mog bagir loi mukabela ókkol gorédde, iínor uore sairó mikká maf di moidani ar siyasi e zalem Nazi Mog bagiye e hórkot ókkol iín gorí zadde yían hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor. Ehón ehón Nazi terrorist Mog bagiye Arkanot Mongdu Busidongot kessú Rohingya ókkol asé de hítarar uore noiya aróggua hátiyaror bol loi nuwa zulum gorá torika cúru goijjé. Híba sirif moksod óiye de Rohingya ókkol honó ottór mazé Arkanot tái no farouk, Arkanottú niyoli zoggói, ar zetará asé hítarar zindegi tobah borbad ói zoggói, yárfore mojbur óiyaré niyoli zaibogói, yíanor moksod loi. Zeéñtte 2024or mazé Bormar military council hókumote Rohingya ókkolore zobordosti dhal banai military training diyaré endilla kessú hórkot ókkol goijjé, híinoré ehón dolil banaiyaré e zalem Nazi Mog bagiye duniyar mazé bout dhilla hórkot ókkol gorér, siyasi halat ókkol foida gorér. Ér bútore Mog zati adde Rohingya zatir dormiyanor mazé afosor mazé koumi fosad óibolla buliyaré endilla kucíc ókkol gorér. Aró goto 2 din age 11 tarikor mazé Mongdur townot asé de Bomu farat ar 4 lombor rekuwar mazé kessú Rohingya ókkol asé de hítararé e mamala iín loiyaré noforot gorá, dhoilla bodhoilla zulum gorá dóñk diya cúru goijjé. Aró ehón Mongdu Busidongot asé dé Rohingya ókkolóre decót goréddi bagi héen hoói dhoilla bodhoilla noforoti hotá ókkol ar héndilla sóluk ókkol gorér, zendilla e zalem Nazi Mog bagi hámica estemal goré dé, zendilla 2012 3 tarík Junor mazé Mogor maiyafua uggúa Mati Dhar íbaré Rohingya ókkolé ziyadoti zulum goijjé bóli jútha elzam diyaré 2012 mazé lak lak Rohingya ókkolóre kotole am, jenosaid goijjé. Yárfore lagatar Rohingya ókkolóre hé háloti ehón foijjonto zulum gorát asé decór bútore, ar hár IDP kemp banaiyaré ehóno lak lak Rohingya ókkol zindigi guzara gorér. Héndilla ehón arekbar Bomu farar Mongdur Mogor maiyafua uggúare ziyadoti zulum Musolmane Rohingyaye goijjé héen hoiyaré koumi fosad yián tulibálla bóliyaré héndilla kucíc ókkol gorédde yián elekar local report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, ehón ehón midiya, social midiyar mazé Rohingya ókkolór mukhálafotor mazé e zalem Nazi Mog bagi ar Mog bagir kessú politician ókkolé arekkán issue banadde. Bormar tarikor mazé, Arkanor historyr mazé Rohingya hoódde íba nái héen hoiyaré héndilla ekkán noforoti biyaram hámica e Nazi Mog bagi estemal gorí aiyédde, yíanoré ehón bicí tez goríbolla kucíc ókkol gorér. Héndilla hodún hotábattára lekér hoór duniyar mazé ziínor honó boyan goríbar kabel noó. Yárfore yó Bormar mazé kessú insaniyot ar kessú héndilla Rohingyar hálotoré zane dé héndilla historical Borma ókkol asé, oinno koum ókkol asé, hítarar juab mutabek Mog bagi Mog zatire hoódde, e Rohingya hoódde íba hítarar nizor nam híyan zendilla Cáñgot asé dé manúic ókkolóre Cáñ hoó, Keccengot asé dé ítararé Kecceng hoó. Bormar mazé zetorilla koum asé, fottí koumor fisóttu koumi nam ekkán asé. Héndilla Rohingyattu yó Rohingya hoódde yían hítarar koumi nam, zendilla manúic uggúar nam Halaiya óiye dé óile, Halaiya hoói dhakon nanor mazé kosúri ki asé dé, honó kosúri nái. Ar Rohingya koum íba bicí deri lótiyaré uggúa Bormar tariki koumor bútore ódode cámil asé. Ar hítara nizoré nize Rohingya dhakedde, Rohingya hoódde, koumi namoré estemal gorédde, híyanor mazé hítarar nosoli hátiyari guruf hoiyaré ziyán taráre ilzam di nam dibolla soór Mog ókkolé, yían honóttor mazé ói nofaribóu, ar yían tuáñra honóttot ítarar namoré mithai nofaribá. Ar Bormar mazé bicí deri lótiyaré tái aiyédde hé koum, hé zati, hé nam yían, yíanoré mithaibolla kucíc goillé honóttot nomithibóu, hákigot hámaka duniyar muúntu pruf óibou. Ar ziín tuáñra purbaganḍa ar jútha afuwa fitna koumi ókkol fólor, iín bicí hóraf gorór héen hoói e zalem Nazi Mog bagir Mog zati ókkolé purbaganḍa ar fitna ókkol gorór, iínor zoriya Arkanor mazé honóttor mazé cánti nuaibóu, bolke aró dinottú dine hóraf ói zaibóu goi dé hálot héen hoiyó. Kessú Borma koum ar oinno oinno koum ókkolé yíanor uore toskara gorédde héndilla midiya, social midiyar mazé yó dahá zar. Yárfore bidecór hóbor. Aijja 2 bosór lóti óiye dé Folostinor Gazzar mazé e zalem Israile lagatar hámla gorónor zoriya lak lak Folostini ókkol cóhid ói giyé goi. Tamam Gazza Folostin hoborostán boni giyé goi. Iín beggúlun ói baade goto hoddin lóti óiye dé duniyar international levelor mazé e Folostinor isyure high levelot uçí baade goto 30 tarikor mazé UN Assemblyt ar Assemblyr age biccí biccí dec ókkolé Folostinore ekkán alok Folostin dec hísafe toslim goijjé. Yárfore hás goríyaré Kiristan dec ókkol, ziín European dec ókkol asé, ítara lagatar mehénnot gorónor zoriya aijja 2 din lóti óiye dé Israil adde Folostinor mazé larái bon óiyaré negotiationor uore muahida ettifak óiye. Ham yían Amerikar ehónor raza Donald Trumpe cúru goijjé. Fúañti aró oinno oinno dec ókkol asé, híin beggúlunor kucíc gorónor bawujud aijja ziín larái bonor muahidar mazé Folostini ókkol zetará Israilor hátor mazé bicí deri lóti bondi asé, híinoré wafes diya, ar Hamasor hátor mazé ziín Israili ókkol bondi asé, hítararé wafes diya cúru óiye. Héçe bútore aijja dunó torfóttu manúic ókkolóre tabadala diya luwa goijjé. Ar iínor mazé kessú Folostíni ókkol takriban 22 bosór, 20 bosór, 15 bosór e zalem Israilor átor mazé bondi accíl de héndilla rihá óiye. Bútore 250 zon foijjonto Folostíni ókkol aijja rihái goijjé. Yárfore fúañti dhoóñr perecanir hóbor de uggúa Folostíni journalist Saleh Jafari ibáre cóhid gorí felaiyé. Foóila íbaré gireftar goijjé, yárfore hoyek gónta rakí baade cóhid gorí felaiyé de. Wojó óiye de Folostín adde Israilor mazé larái bonor muáhada ói baade héndilla kessú Folostíni ókkol kúci óiye de bídiyo ókkol tuillé midiya, sócal midiyat híanoré wojá banai cóhid gorí felaiyé de. Aziyar hóbor óiye de eddúr, fúnaiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.